Lelo tidzukire ndi amayipatisha Kaliati kungopereka malangizo pamene padza kwa amuna onse ndeko kaperekera kwakeko kukhalanso ndi ku parliamentoko akuti mukasankha akazi kubala ndi mukulingalira zota mulingalira kuti adze kupatsani mtendere idayamba yendako kuti no formula imeneyoyo tamakhani serious amuna akweninso tonde padza amayipatsa moto eti patentone limodzi akakaka kenako tipitiriza nkhani yathuyi kuti kwenikweni tingatolepo ziti ndi ziti mama wa lero. But it was a point of order to the honourable member who just resumed his seat for saying that a number of men are hanging themselves. This is now the right time whereby men are supposed to be told that they need not to do that. They're the ones who choose the wives and they've got to choose the best. They're the ones who are the head of the family and they need not to do that. It's a high time we've been hearing about this. Otherwise, if they don't be hanging themselves, choose the best and choose the right time where you are supposed to have a woman. Don't buy at the market, don't choose a woman at the beer hall, don't choose whatever, but choose the right woman, the best woman whereby you are going to enjoy the rest of your life. Thanks so much. Chabwino mmene taonera pamenepo kumvera soli modzi koma tichitebe mwa mambo ake panopo pa Justin Tech Malawi kapena ku Malawi Trends padzati mazaita nthauzira kaye akunena kuti tu inde ndizotino ndizomvetsa chisoni zokhudza kunena kuti amuna akuzimangirira chiwerengero cha amuna kuzimangirira chikuchuluka komano ndi nkhani onena kuti nthawi zina zakenso kusankhanso mkazi ndikomwe kukumavuta amunawa nde muzisankhanso bwino osakasankha mkazi kumene mukasankheno mkazi basi kubala komwera mowa muzikasankha mkazi uno kaya kuti oyendayenda amati mukasankha akazi olongosoka zotsatira zake muzembekezera zotani akukupatsani headache koko basi ndikuti mupeze kuti mwazimangirira ndeziyambenso makamaka malo okasankha akazi komanso ndikuti nthawi yokasankhira akaziyo tasinthanitu amunanu ndetu ndifunsobe loma nototi nkhani imeneyo ichokera kuti ingoyambira pamenepa unangata makambirana nkhani zokhudzana ndi kuti amuna akuzikhwedza chifukwa cha mavuto osiyanasiyana ena mwa mavuto amenewo kukhalatu mavuto ambanja basitu amuna kungolingalira zotino azikhwedze ayi ndithudi malangizotu abwino kuchoka kwa amayipatisha Kaliati tingatolepo zoti chani choyambirirato ndichonena kuti it's undisputable kunena kuti to amuna akuzimangirira pa zifukwa zosiyanasiyana kunoko ku Malawi palibe amene angatsutse zimenezozo ndipo zikumachitika almost every day anthu kuzimangirira amuna kuzimangirira kuti zifukwa zake ndizotani mene akwenenera Kaliati pali nde kuti no nkhani yokhudzana ndi zambanja pali nkhaniso ya mapressure osiyanasiyana ena zingongole ndi zina zoterozo enanso kulephera kuti nokodi ndikwanisa kusamalira banjali ndipange bwanji ndingothawa udindo kuti kuzimangirira pali zambiri ndithu komano ndikuti zambanja zonso ndi zina zomwe zikumakolezera nkhani yakasankhidwe ndiyofunikira mmene akuneneramo. It's unfortunate kunena kuti no anthu timasankha molakwika panopa kuti mukapeze amuna amene ali pabanja ndikuwafunsa kunena kuti kodi no inuyo mutapatsidwanso mpata kunena kuti no mukasankheso kodi mungasankheso akazi anuwa amuna ambiri azinena kuti ayi sindingapange zimenezo. Okay, panali incident ina yake ndinazapitako mtown this week ndikulipezeka zonena kuti basi ndikubwera ndafika no chakwathu chakuthanko kukwera 23 ndakwera no njinga yakabhaza lero mafunso akabhaza ujo namwe bwana ndinokwatira aziti ndinokwatira kuyeza pamene paja man to man kenako ndimafunso kuti bwanji moyo wa banja kuyenda bwanji aziti amwene kuyenda pang'ono ndati okay bwanji aziti amwene basi nanga siti nazilowetsa kale mmavuto anduta nde mmavuto mukhozo zitulutsamo kodi muli ndi chikhumbokhumbo chofuna zitulutsamo mbanjamo akuti amwene aya basi amwene sindikamba zambiri nene manoroke chabwino ndikufunsani funso hatakupatsani chance kunena kuti mubwerere mukapangeso ziganizo zikachiwiri mukanakonda kupanga chiganizo chonena kuti no mukwatirane ndi akazi anuwa kuti amwene sindinganayerekeza ndipo sindingayerekeze amwene akazi anga akundipasa pressure kwambiri
amasokoneza mutu amwene ndikazoona kuti no ndathamanga konse kuno ndalembane ndi magaya ndi kuti amamene basi pa tanki pa adziti suntha owezi tasunthana kabaza tilembane ndi magaya palankaka madusati tukwane makastomala madebate chani tipalase tatopa ndekuti no that was a hectic day tsiku lonena kuti no ladzala ndi zinthu zoti no ayaya mutu waboyira ndikafika ku nyumbaso ndekuti ndikakumaneso ndekuti no ninkazi wankasa akandipatsaso headache ina amwene kunsewu headache kokasaka kukafika ku nyumba headache mutu okhala amwene ayaya indimaona ngati kuna kuti nkazi bwezi ndekuti akoma ndipasa komwena kantenderekena kake kuti ndikakafika ku nyumba kuja zizikhalako zosiyana koma amwene simene zilili amwene nasankha koma dasankha mola kwikamwe dasankha mopupuluma mwayiona. This is just to say kunena kuti no amuna ambiri zomwe ndikunena zendakhoza kugwizana ndochepa chabe amene anganoti ine ndendikakabwera ndinakasankheso mkazi wangayi ndochepa kwambiri fa chani zisankho kusankha mola kuyika. Anyways pali zina zake it's in reversible eti akutero ka in reversible sitingakwanise zonena kuti tizibwezeretseso zimenezozo zinachitika what's done is done basi mkuyenera muvomereze and work with what you have mulinde kuti ndakazi anu kaya ndi chipinjo inuyo tunde mukana muvomereza amenewo ndakazi anu munasankha nokha ndeno mukuyenerano muvomereze otsatira za chisankho chanu chabe kunena kuti mwina make kumakhala pasende kumakambira naso ngati pena pake palakwika chani kwesa kumvanako basi kuona kuti mungapangisota kuti bwanzi za moyo wanu 1 mukupita pasogolo komano ngati zalakwika pressure yakula kwambiri osati mpakana kumaganiza so kazi mangirira okay ndeno kwa achinyamata ano alipo to achinyamata amene pakanale pano akusaka ndithu kuti no apeze akazi oti no akhena moyo wawo onse. Muziwezo onena kuti it's not by accident zoti izi zikuyankhulidwa izi zochitika mwangozi ndi sizabodza kapena kuchekeneredwa zikuchitika zonena kuti zisankho zimene amuna anachita zikuwazunguza panopa zomwe zikutanthauza zonena kuti inuyo muli ndi chance chimene iwo anachiphonya mwamveseseti inuyo chance chanu chafika kusankha mkazi olongosoka kani basi sankhani mkazi olongosoka akazi amachiro kuoneka amachiro ziwaso zonena kuti uyu ndesanga ndisamale koma mmasankha akupanga ignore zinthu ngati semesters tete khaini pasi kudekha amene munakasakabe tasakani akazi olongosoka alipo mudekhe bwinobwino koma mukapupuluma munamizidwatu ndemupezeka zonena kuti no mwapanga ignore ma red flags tija zimeneno zumuchita kuona kuti mkazi usangathandize koma basi mwina tikaona tikapanga bwa oho tiye ukajoyena gulu lomweli lawo madandaula kuti kuti amwene hayi ndakhala ndi chance ndinakasankhaso mosiyana. Of course zimayendaso the other way paliso azimayiso ndekuti akufuna ena mabanja koma ndekuti tu akapeza amunawo ndeli imakasanduka tu boxing yetu yo ndekuti panchibagi omamenyedwa tsiku lina lililonse kusankhaso amuna osalongosoka mukasankha masankha awuyo amandionekera bwino nde amatani atamavala maoniga koma ameneyo chani oho awuyo akuoneka wa ndalama tamayang'ana nsoni kuti mamuna uyu kodi uyu khalidwe lake lunotani uyu angandisamale uyuyu osangoti kundisamala kumbali aja kuja chokha koma kodi akapanganso take care of my emotions akandipanga treat ngati munthu komatu mukasankhaso ndekuti zidempete za amuna ndezikamaka kudindanuko muzikhala ngati amuna ankhaza selection sankhani molongosoka azimayiso takuvutika mabanja amutu zabe kungoti akumayese sabe kumapirira kuti no ena bwezi mukumava zimangirire faja zomwezi nde either way both ways tingonena chonse anthu akuvutika zisankho tiyeni tisankhe moyenelera lero tupa Saturday ndithudi Saturday wapa 6 December 2025 malangizo abwino kwambiri ochokera ku parliament kwa kweni muli maganizo mankhani mene ngati muli nawo tuhayikeni mu comment section koma nde kuti kwayika molemekezanso maganizo anzathu tiyambe motero akutitu.